Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di saluran kami. Pernahkah Anda berpikir tentang tiram? Mungkin Anda mengonsumsinya dalam salad, sup, atau mungkin dengan saus favorit Anda. Namun, tahukah Anda bahwa tiram bukan hanya lezat, tetapi juga memiliki fakta menarik yang mungkin belum Anda ketahui? Di video ini, kami akan mengungkap 5 fakta menarik tentang tiram. Sebelum kita mulai, pastikan untuk tekan tombol